Guys, aku sekarang mau menunjukkan tipe-tipe main slime. Yang pertama adalah normal. Yang kedua adalah enggak normal. Yang ketiga adalah ditarik. Ditarik. Holdable. Yang keempat holdable. Yang kelima adalah lengket. Apaan nih? Mainan apaan ya? Lengket banget. Yang keenam adalah sombong. Hai guys, ini tuh slime-nya itu nggak gampang keras, makanya dia lengket. Tapi dia nggak terlalu lengket ya guys. Tuh deh, tahannya berapa lama coba? Masa 1 abad, 100 tahun? Masa slime ini bisa 100 tahun? Oh my god. Terus ini juga belinya lemnya ya di Thailand. Terus aku campurin sama slime yang aku belinya di luar negeri sana, sama bikinan aku yang dari Amerika, lemnya, bedaknya dari Inggris, dan yang lain-lain deh dari luar negeri gitu. Gak ada dari Bogor ya, dari Bogor mah kecil. Aku kasih 10 juta deh. Oh my god, itu bagus banget slime-nya, stretchy, bagus banget deh pokoknya. Oke guys, itu bagus banget ya. Oke, bagus banget, stretchy loh guys, stretchy banget. Padahal itu pas aku campurin ini udah stretchy banget. Ini lebih dari yang kayak gini, bagus banget. Yang ketujuh adalah anak mami. Enak banget kan dimaininnya. Wih, oh my god, mami lengket, mami lengket banget mami lengket banget, mami kena celana, mami tolong, mami tolong, mami. Yang ketujuh adalah sombong. Hai guys, aku sekarang mau nunjukin kalau aku ini belinya tuh, beli peralatannya di mana, mangkoknya di mana, sampai aku nyisain loh. Tinggal gomnya, lihat nih gomnya, tinggal
tinggal satu. Nanti aku beli lagi. Kamu mau tahu nggak beli gome aku di mana? Di Amerika loh. Terus lemnya juga di Afrika. Terus alat dan pengaduk wadahnya juga di Thailand. Terus aku juga sekalian beli slime di sana, slime Thailand ada kok. Makanya lihat aja jangan slime. Oke, guys. Maaf banget. Tapi aku nggak jualan ya, gara-gara ini slime bagus banget, warna emas. Tapi udah aku campur-campurin dari kotor. Nanti aku mau buang slime ini dan ganti yang baru. Ketujuh, manja. Ih, apa nih? Bibi, tolong bantuin. Ini apaan? Oh, Bibi, tolong. Ini tuh lengket banget, Bibi, tolong. Bibi, buangin dong ini, Bibi, Bibi mana sih? Ini apa lagi ya? Bibi, kupingnya budek kali. Ini kan apaan tuh, cuma ditarik-tarik. Oh, aku lupa namanya slime. Oh, slime. Aku lupa, tapi slime ini gunanya buat apa ya? Jangan gini-giniin tapi lengket. Iya, Bibi. Kedelapan, buta warna. Halo guys, ini tuh warnanya warna hijau loh. Warna hijau. Hijaunya itu sama kayak warna hijau ini nih. Warna hijau ini. Guys. Oh iya, aku juga waktu itu dapetin boneka rusa di Aston. Terus maaf kenapa aku dia ngomong itu ya guys. Jadi ini tuh slime-nya itu warnanya warna hijau, warna hijau. Terus sama lagi kayak warna ini, ya kan sama guys, sama kan. Ini tuh tadinya itu bekas permen mahal banget. Oke, guys, jadi ini tuh bagus banget ya slime-nya. Terus warnanya warna hijau. Terus lemnya belinya di 9, nggak nyambung. Halo guys, aku sekarang mau menunjukkan slime ya. Tapi oh iya, aku mau ngasih tauin kalau aku itu dapat boneka rusa dari Aston Bogor. Tuh, dapat hadiah. Aku juara 1 tahu. Bagus kan? Oh iya ya. Lupa, ini slime-nya. Ini tuh slime-nya itu bagus banget, tapi lengket ya sedikit biar itu tuh biar dia cepet keras. Tapi nanti kalau dimainin terusan dia jadi kayak begini. Tapi dia nggak bakalan cair, nggak bakalan keras, gitu ya guys. Oh iya, ini aku tadi itu tuh beli 300 tablet. Terus langsung aku habisin apa-apa. Terus aku kasih di slime activator 10 cengeng. 11 cengeng. Beli bazar yang paling bagus, slime yang gak lengket, holdable. Beli stretchy bagus. Itu stretchy-nya itu kan, ini kan slime kecil tapi stretchy-nya besar loh.
lebih bagus daripada Naya loh. Beli. Nggak ada yang beli. Slime-nya jelek kali. Padahal kan aku ini belinya di mana? Aku beli lama juga di Thailand. Ada banyak lemon di rumah, 100 biji. Tinggal 99 lagi gara-gara aku bikin ini. Oh my god, mami. 12 All Shop. 13 All Shop. Halo guys, aku mau ngasih tauin slime-nya itu yang kayak begini. Sorry ya gelap. Oh my god, gak apa-apa lah. Tapi itu warna emas. Aslinya itu lebih emas ya. Terus berkilau. Terus stretchy. Kalau kalian mau beli, terus iya ya, ada barrel. Itu agak lengket-lengket ya biar nggak keras. Tapi nanti kalau kalian mainin terus kan dia agak keras-keras gitu, biar nggak cair. Ya, jadi kalian nanti tuh harus mainin terus ya sampai puas. Kalau perlu dimakan. Tapi nggak boleh. Oke guys, tapi nggak boleh dimakan ya guys, itu berbahaya. Tapi kalau di slime aku nggak berbahaya loh. Oke guys, nanti ada tambahan barrel juga, ada tambahan metallic slime, ada tambahan clear slime. Pokoknya banyak deh, crystal clear slime ada banyak. Murah-murah lagi, segini aja harganya 100.000. Murah kan, daripada 1 juta atau 1 miliar. Stretchy lagi. Itu slime itu kecil segini doang. Kecil segini. Tapi ini tuh stretchy-nya luar biasa. Biasa banget. Biasa banget kok. Bagus banget. Maaf ya guys, tapi kok kayak perosotan ya. Males. Ini lengket banget. Slime-nya mau ditambahin gum. Ini nggak mau dibersihin, aku buang aja langsung. Nanti aku langsung cuci tangan. Ya perlu dikasih gum. Ngapain? Mama. Mama? Iya, Mah. Enggak, ini main slime. Iya, aku bakal banyak gerak. Ma, bagus kan, Ma? Iya kan, Ma, aku banyak gerakan itu. Banyak gerakan. Banyak banget. Oke guys, iya Ma, aku banyak gerak ini, ya. Slime-nya kalau cair dikasih gum. Awas, mendingan aku tidur. Iya Mami. Oke guys, udah ya. Jangan lupa like, subscribe, and share, atau yang lain-lain ya, komen ya. Terus jangan lupa buka Jan Slime. Kalau perlu itunya aja, yang misalnya itu kan Naya Slime, terus kamu buka itu semuanya Naya Slime, terus doanya kan Naya itu. Jadi buka aja Jan Slime. Oke guys, aku juga waktu itu ngirimin itu loh guys, yang barrel itu loh, barrel gold. Nanti aku bakalan bikin videonya barrel semua, dan ada satu yang ini. Oke guys, bye.